kaarde abil. See on nagu... Siin saab fantaasiat kasutada. Ära karda ebaõnnet. Näiteks, et kõik on maailmas võimalik. Et kõik on võimalik. Liiguta käsi ja käed oleks nagu niimoodi nagu võimsus või nagu elektr. Kõik ütlevad, et ma liiga palju kätega, siis sa ei tea, et ma olikord peab käsi kasutama.